En ég ætla að byrja þér, Lára Hanna. Þú ert, hefur verið að standa í þessum mótmælum sem að hafa verið hérna síðustu laugardaga og ég bara spyr, af hverju ert að mótmæla? Já, ég hef nú bara tekið þátt í þessum mótmælum sem venjuleg manneskja, sem hluti af almenningi. Og ég er að mótmæla sem sagt ýmsu og ég geri það á mínum eigin forsendum. Ég læt það ekki skipta með máli hverjir skipuleggja mótmælin, hverjir tala. Það skiptir mikið máli. Í mínum huga ganga þessi mótmæli út á það að samþykkja ekki það sem er að gerast í stjórnkerfinu. Að leyfa seðlabankastjóra og seðlabankastjórninni allri sem að er búin að eiga gríðarlegan þátt í að koma okkur á þá vonarvöl sem við erum á, að sitja eins og ekki tafi í skorist og þykja laun af skattpenningunum okkar. Ég er ekki sammála þessu, ég er ekki samþykk þessu. Ég er ekki sammála því að Geir Haarde forsætisráðherra haldi endalaust verndarhendi yfir klíkubræðrunum og neyti alfarið, alveg sama hvað hver segir, alveg sama þegar komi hér maður eftir mann, erlendir og innlendir sérfræðingar sem segja að það verður að skipta út seðlabankastjóra. Hann er búinn að gera okkur að atlagi á alþjóðavettvangi og við verðum að fá fagmann þarna inn til þess til dæmis að aðra þjóðir vilji hjálpa okkur. En finnst þér til dæmis, nú hefur ein krafan verið svo að það þurfa að kjósa, finnst þér að það þurfa að kjósa? Mér finnst að það mætti byrja á einhverju öðru en að kjósa, satt best að segja. Það þarf dálítinn aðdraganda að kosningu. Við kjósum ekkert bara morgun eða hinn. Það er náttúrulega bara ekki hægt. Hvort að verði síðan kosið tekið fyrst til í stjórnkerfinu, skiptum stjórn í Seðlabankanum og kosið svona með vorinu, það finnst mér ekki sem sagt út úr kú. Mér finnst það ekki óskynsamlegt miðað við hvernig staðan er í dag. Já. Og úrslut skoðanakönnunar sem hafa virt í mokkanum í dag, hún sýnir svo ekki verður vilst hvað þjóðin vill og hvað þjóðin vill ekki. Hvernig þjóðinni líður og það verður að fara að taka tillit til fólks. Náttúrulega skoðanakannarnir sem við verum að sjá þar sína einhvern veginn breyttan veruleika. Það er rosalega mikið fylgi við Evruna ESB, það er rosalega mikið fylgi við því að valda Davíð fara og svo að sjálfstæðisflokkurinn einhvern veginn bara í frjálsu falli. Já, já. Og það er komin tími til að það verði alvöru lýðræði á Íslandi. Að það verði hlustað á raddir þjóðarinnar, raddir fólksins. Hvað vill fólkið, hvernig þjóðfélag viljum við? Við fáum aldrei nokkuð tíma, það er alltaf valtað yfir okkur. Það er alveg sama hvað hver segir, alveg sama hvað almenningur segir, alveg sama hvað sérfræðingar segja. Valda klíkan og hagsmunir flokkana, þeir eru svo sterkir að þeir ganga yfir allt og alla. Og nú Geir ríg heldur í Davíð, alveg sama þó svo að það sé hagur þjóðarinnar að það fari. Finnst þér að sé búið að ofbjóða þjóðinni? Er það stemmingin í þessum mótmælum að sé búið að ofbjóða þjóðinni? Það er búið að ofbjóða öllum, held ég. Það er búið að ofbjóða öllum. Og þó að ég mæti til dæmis á þessi mótmæli, nú byrjaði ég til dæmis að blokka á blokkinu mínu fyrir ári síðan. Frábært blokkaður. Þakkaði fyrir það. Og svo klippi saman myndbúta líka sem eru mjög góðir vegna sem þú heldur til að haga ýmsum upplýsingum sem er voða gott að hafa. Ég held eins miklu til haga og ég get og klippi þetta saman á þann hátt sem að mér finnst að megi koma til skilum. Ég finnst að vanti inn í fjölmiðlana og ég byrjaði blokkið eingöngu einmitt til þess að mótmæla og þá var það biturvirkinn. Og ég notaði mína aðferð til að mótmæla, ég skrifaði, ég kynnti mér málin ofan í kjölin og setti þau fram á mannamáli. Þannig að fólk gæti skilið hvað var að ræða, vegna þess til dæmis í þessum virkjana og stórin iðjumálum, að þá er talað svo mikið sérfræðingamál. Það er ekki verið að tala við almenning, það er ekki verið að tala við fólk, það er sérfræðingar að tala við sérfræðinga. Og það er logið, alveg gríðarlega miklu. Já. Þannig að það voru sem sagt byrjunina því að ég byrjaði á þessu andófi mínu. Og það er bara árangur. Já. Ég notaði pennan, eða líkla borðið eftir að sagt. Aha. Ég hlekkjaði mig ekki við vélar eða klifraði upp í krana. Nei. Ég notaði mátt orðsins
og það gafst mér vel. En nú ert þú komin út á göturnar. Já, ég er á blokkinu líka. Næsta stig. Já. Ég meina, ég kem bara þannig á Austurvöll, ég á engan þátt í skipulagningu á þessu þannig eitt eða neitt. Ég bara mæti og með nærveru minni vil ég segja skoðun mín. En það er eitt sem er náttúrulega stór spurningi, sem nú segja menn, sko, margir stjórnmálamenn, að þeim ekki persónu gera vandann og sem er náttúrulega bara... Það er náttúrulega bara bull. Já, það er bull. en það er bara spurningin, sko, hvernig réttlætið nær fram að ganga. Það er til eitt sem að mér finnst vera mjög stór punktur í þessu, að það er rosalega reiði í samfélaginu, rosalega gremja. Já. Og ef að þessi reiði fær að grafa sig hérna í mörg ár, þá getum við verið á dálítið vondum stað sem samfélag. Já, ég held að það hafi í rauninni verið að grafa sig reiði í mörg herrans ár. Nú er sami flokkurinn, sjálfstæðisflokkurinn, búin að vera við völd í 17 ár. Þeir eru búin að koma sér svo vel fyrir í stjórnkerfinu að sko, þeir eru svo blygðunalausir í spillingunni og hvernig þeir útdeila embættum og fleiri slíku að þeir reyni ekki eins og fela það. Og ég held að fólk sé bara búið að fá nóg, búið að fá upp í kók. En svo eru svona mál sem vera að koma upp eins og til dæmis, sko, með banka... stjóran sem kemst undan því að standa við sín hlutabréfakaup með ráðuneyti stjóran sem selur hérna í Landsbankanum rétt þegar er komin að fundi hjá Gordon Brown og reyndar eru sögur það að það sé verið að bjarga fólki inn í bönkunum sem að var búið að skrifa sig upp fyrir hlutabréfakaup. Nú er að bjarga því frá gjaldþroti en manninum út í bæ er ekki bjarga frá gjaldþroti, hann má bara fara á hausinn. Þetta er, sko, það er svo margt í ganginn í stjórnkerfinu sem er svo spilt og rotið og það við verðum að, eitthvað neginn, verðum við að hreinsa til í kerfinu. Það er margir, það gengur ekki hana, þetta getur ekki gengið svona áfram.